neck, so we can swing it on things. I down the gang bang, I'm waiting on the train. No seas una amenaza para el sur del centro al beber tu licor en el vecindario. Time, we translate the hang time, organized gang slinging dime. Lord Jamal is black Jesus, I seize this. Everywhere I go, rubbers hustling to make the dough. Fast or slow, you wanna see your cash grow. Like grass, but meanwhile take a blast of the L. And let the smell resonate. A lo largo de su vida, uno de cada 10 hombres negros será forzado a ver por lo menos una película que hable sobre crecer en el vecindario. Al menos a uno de cada 5 le dispararán en el cine mientras ve la película. Yo no me detendría si fuera tú. Hola. ¿Qué hay, negro? Oigan, les diré cómo es en el vecindario, porque en el vecindario todos pueden dispararte. No, no es cierto. Yo les diré lo que sucede en el vecindario. En el vecindario muchos no cumpliremos los 21 años. ¡Feliz cumpleaños a ti! ¿Para mí? Sí. ¡Feliz cumpleaños a ti! ¿Para mí? Sí. Pide un deseo. ¡No, mi bebé! ¡Sé que no me harás esto, señor! ¡Oh, mi bebé! ¡Yo lo alimenté con estas! ¡Oh, no! Ah, oiga. Oiga, no. ¡No! ¡No! ¡Él no es su bebé! ¡Él no es su bebé! ¿No es una mierda? Lindo día, ¿no crees? Oh, sí. Les diré cómo es vivir en el vecindario. Volví a la casa de mi padre después de vivir con mi mamá casi toda mi vida. Cero, no quiero que estés en las calles. Quiero que termines la escuela. Porque sin educación solo tendrás trabajo vendiendo drogas, vendiendo mujeres o como guardia de seguridad de Eddie Murphy. Ahora yo hice cuanto pude. Terminé la escuela, tuve 2 trabajos para mantenerte. Pero no puedo enseñarte a ser un hombre. Solo tu padre puede hacerlo. Dame un beso y sé buen chico. Te amo, Cero. También yo, mamá. ¿Volveré a verte? Lo siento, bebé. Sabes que no hay mujeres negras brillantes en estas películas. Sí. Lo siento. Mi padre hizo lo que pudo por enseñarme. El problema era que él era solo un par de años mayor que yo. ¡Idiota! ¡Ya te dije que no quiero ser testigo de Jehová! ¡Oye! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, papá? Hola, hijo. ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Oh. ¡Mírate! ¡Te ves muy bien! ¡Mírate tú, padre!
Has crecido en verdad mucho. Hago lo que puedo. La última vez me llegabas aquí. Cierto. No te dejaban entrar al parque de diversiones. Sí, te iba a los juegos infantiles, ¿recuerdas? Lo recuerdo bien. Oye, iba a desayunar. ¿Tienes hambre? No, estoy lleno. Comí sandía. Oh, ¿en serio? Excelente. Sí. Bueno, pues pasa, claro. Hijo. Por favor, permíteme. Eres mi invitado, ¿sí? Mierda, ponte cómodo. Oye, ¿son tus zapatos? Sí. Carajo, voy a usarlos, amigo. Oye, es increíble que vinieras. Terminaré de hacer ejercicio, así que siéntate mientras. Gracias. Oye, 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 que tu culo esté sobre el plástico. Escucha, Cero, no vamos a pelear. Si te quedas, tendrás que seguir unas reglas. Que son no fumar mis cigarrillos, que no te atrape bebiendo mi alcohol. Y si llegas a traer alguna puta aquí, yo me la cojo primero. Ay, tendrás tus tareas. ¿Tareas? Así es, tareas. Esto no te resultará gratis. Tendrás que cuidar mis cochecitos, organizar los malditos cartuchos del Sega Genesis. Quiero que hagas mis tareas, ya que quieres ser un chico listo. Y después, en la noche, quiero que me cortes el pelo de las bolas. Oye, oye, aguarda. ¿Puedo hacerte una pregunta? Sí. ¿Y qué es lo que vas a hacer tú? Oye, negro, no tengo que hacer nada. Mi mamá cuida de mí. Sé que piensas que soy duro contigo, pero solo trato de enseñarte algo de responsabilidad. Tienes razón, papá. Ya lo sé. Oye, ¿me haces un favor? ¿Me cortas atrás? Oye, pero eso te costará como $13. ¿$13? Ah, por favor, el español de esta calle solo cobra 6. Pues llévale tu culo y deja que te jode el cabello. No, quiero que tú lo hagas. Déjame hacerte una pregunta. Dime. ¿Sigues siendo virgen? ¿Sí? Bueno, hubo un sujeto que se frotó contra mis nalgas una vez, pero no me gustó. Cero, espera, hablaba de chicas. Oh, chicas. Ay, papá, tú sabes que consigo lo mío. ¿Lo consigues o lo consigues? Lo consigo. Eso es. ¿No te hablé sobre esa nena? Mm-mm. ¿Cuál? Oh, papá, conocí en el mercado de la esquina a la morena más bella del mundo. Tenía pechos enormes, piernas lindas y un enorme culo. ¡Enorme culo! Ah, sí. Ya sabes, yo sabía que le gustaba por sus ojos. Así que usé mi estilo Denzel al moverme, ¿entiendes? ¡Sí! Empecé a arreglar mis cejas para que estuvieran rectas. Arreglé mi cabello para que estuviera brillante y grasiento. Me aseguré de que no apestara mi aliento. ¿Quieres ir al punto, pendejo? De acuerdo. De cualquier forma, fui a su casa un domingo en la mañana. Su mamá acababa de irse a la iglesia. Y teníamos toda la casa para nosotros. Así que nos besamos, nos lamimos, nos babeamos. Tú sabes, fue algo salvaje. Cuando llegamos arriba, fue como el cielo. Mejor que mis más locas fantasías. Supongo que su mamá había olvidado su bolso o algo así, porque volvió a casa y creo que pudo oler el sexo en el aire. Tengo una sorpresa para ti. Y fue cuando todo se volvió aterrador. Antes de darme cuenta, la puerta se abrió y entró su mamá. ¡Ah! ¡Sujétalo bien, bebé! ¡Deja que mamá lo disfrute! Tomé mis cosas y salí de ahí lo más rápido que pude. Sí. Espero que consiguiera su número. ¿De la chica? ¡Rayos, no! ¡De su mamá! ¡La cosa rara, carajo! Ah, papá, no cortes muy arriba, ¿sí? No te preocupes, ya casi terminamos. Pateame. Listo. Tengo algo para que tu cabello esté brillante y huela bien. Amoníaco. ¡Todo listo! Ahora dame mis $13. ¡Bájate del camión! ¡Este es un asalto! No, no, no dispares. ¡Oye! ¡Vuelve aquí, hijo! ¡Devuélveme ese camión! Hola, amigo. ¿Tienes unas monedas? Lo siento, hermano. No tengo nada. ¡Pero tengo estas hamburguesas con queso, amigo! No quiero una hamburguesa. ¡Por favor, amigo! ¡Te chuparé el pene! ¡Oye! ¡Largo de aquí, hombre! ¡Largo! Me dolió despertar y ver mi hermoso pueblo negro sufrir, victimizado por las opresivas y duras realidades del vecindario. Creo que aunque éramos libres,
seguíamos siendo esclavos en nuestras mentes. ¡Mensaje! Por suerte, no estaba solo aquí en el vecindario. Mi primo Lock Dog vivía cruzando la calle. Lock Dog era la peor pesadilla de Norteamérica. Criado en una casa con tres generaciones de desesperanza, pobreza y profanidad. ¡Lock Dog! ¡Bájale a esa puta música! ¡Despierta a los putos bebés, hijo de puta! ¡Esta sigue siendo mi puta casa, hijo de puta! ¿Quién carajos toca mi puerta? Hola, señora Dog. Hola, cenicero. ¿Vienes a quedarte con tu papá? Sí. Pasa. Dile a tu puto padre con lindo culo que lo mando a saludar. Sí. Bebé, hazme un favor, pásame esa mierda de ahí. Mierda. ¿Quieres algo de sopa? No, gracias. ¿Está Lock Dog? Sí, ese vago hijo de puta está ahí atrás sin hacer nada como siempre. De acuerdo, la veré después. De acuerdo. ¡Hola, abuela! ¡Cenicero, pequeño perro negro, hijo de puta! Ven aquí y dale un abrazo a tu abuela. ¡Oh, ese es mi negro! ¿Has usado esos condones que tu abuela te dio? ¡Claro que sí! ¿Cómo estás? Oh, mi viejo y apestoso culo está bien, excepto por la artritis en mi dedo del gatillo. Pero aún puedo golpear bien. Apuesto a que sí. Esa golpiza que la policía me dio nunca consiguió detenerme. Vamos, hijo de puta, dame tu mejor golpe. Por favor, abuela, no quiero hacer nada como eso. Anda, vamos. Por favor, abuela, no quiero hacerlo. Basta, por favor. ¡Diablos! Tu dentadura postiza es dura, ¿eh? ¡Nos vemos, abuela! ¡Sigues golpeando como una bestia, hijo de puta! Lock Dog iba a enseñarme a sobrevivir en el vecindario, aun si me mataba. ¿Eres tú, Cero? Mejor dime si eres tú antes de que acabes balaceado, negro. ¡Diablos! No trates de volverme paranoico, bebé. Ven acá, tonto perro de enorme culo negro, y dame algo de tu amor. ¡Hola! Ah, ya, suficiente primo. Amor. No me gusta esta mierda sentimental. Ven acá. Una pregunta de moda. ¿Debo usar esta Tech 9 con estos? ¿O debo usar esta Uzi con los zapatos rojos? No. Entonces usaré estos. Oye, Cero, el rumor dice que tu negro culo está aquí para quedarse. Sí, primo. Mamá dijo que es hora de que me convierta en hombre. ¡Rayos! Mi madre me dice la misma mierda. ¡Me molesta, negro! Sí, viejo. Oye, no me interesa. Le dije que no viviré de la beneficencia toda sí, mi vida, hermano, ¿entiendes? Cierto. En serio, negro. Tengo mayores y mejores planes, ¿entiendes? Obtendré un empleo en la oficina postal. Ya sabes, tal vez en un banco, ¿entiendes? Eso es genial, hermano. Trabajaré muy duro. Me convertiré en el gerente. Se necesitan más negros como tú. ¿Sí me entiendes? Aprenderé todo el sistema. Y luego robaré esa maldita bóveda. Cuídense todos. Oye, ¿qué fue lo que pasó con tu papá, primo? Ah, ese viejo negro traficante nos dejó como una perra. ¿Sabes? Fue algo duro. Crecer en el vecindario sin un buen modelo paterno al cual seguir. ¡Mensaje! Ya, negro, basta. Vamos por Pritch y piernas locas deprisa ese picnic. Vámonos. ¡Ah!
está genial. Es mejor que tu negro culo esté aquí el viernes. ¿Qué te pasa? Porque el trabajador social va a venir y yo dije que te mantengo. Deja de fastidiarme y cállate. ¡Y tú, abuela, no toques mi hierba o te agujero el culo! No, vete a la mierda, negro. Nuestro amigo Preach era un expandillero que se convirtió en activista, pero ahora solo está confundido. Preach, ¿cómo estás, negro? Deben dejar de usar la palabra negro. ¿Entienden? Son términos como la palabra negro, lo que usa el blanco para derribar la autoestima de otras razas. ¿Cierto? Ah, sí, recuérdenme recoger mi ropa con ese chino, hijo de puta. Piernas Locas solía ser el mejor bailarín del vecindario, pero ahora está paralizado desde la cintura después de un accidente. ¿Qué pasa, loco? Oigan, ¿qué pasa? Bajo enseguida. Sí, así se empieza el día. ¿Cómo están? Ay, hermano. ¿Qué pasa, Locke? Venimos por ti, hermano. Hermano africano. Sostén esto. Ya lo tengo. Locke Dog no tenía el mejor auto del vecindario, pero era confiable. Así lloviera, granizara o nevara. Janet estuvo aquí. Oigan, chicos, ¿quieren ver un cadáver? ¡Sí! ¡Claro! Vengan. Está muerto, les dije. ¡Ay, os apesta! ¿Qué pasó, negro? ¿Quieres? No, esto se va a poner de lujo. ¡Quieras, hermano! Cenicero, si no consigues nada aquí, te vas a morir siendo virgen. Amigo. Hola a todos. Parece que todos quieren estar en la pista. Hay toda clase de perras aquí y están de lo mejor, ¿verdad? Oigan, ¿qué les dije sobre el respeto a mis princesas de nubias? Preach, no jodas. ¡Dejen de ofender! ¡Oigan! ¡Oh, por Dios! La madre de la Meca está justo aquí ante mí. ¿Acaso mis ojos me engañan o estoy viendo a la misma diosa Isis? ¿Quieres hacerme un favor, mi ángel de piel morena? ¿Tocarías a esa chica blanca por mí? Mi leche de magnesia. Oh. Oh. Después de que el diablo te hizo, rompió el molde. Tal vez tú y yo podríamos hacer la fiebre de la jungla. Carajo, esta es por todos mis amigos muertos. Recuerdo la primera vez que vi a Dashiki. Era tan bella como para ser la belleza de la semana. Oye, Locke, ven aquí. ¿Qué? Hermano, ¿quién es esa bella chica? Ay, negro, es Dashiki. Aléjate de ella. Todos en el vecindario se la han cogido. Rayos. Tiene más hijos que los Guayans. ¡Diablos! Sí. Y además es la ex de Mondadientes. No querrás las obras de ese idiota. Mondadientes se acostumbró a estar en la cárcel. Tanto que aún estando afuera, vivía como si siguiera adentro. Dámelo. Dame el cuchillo, dámelo. Por abajo, escóndelo. Sin huesos. $5 la mano, $5. Es la mejor parte. Apueste. ¿Con cuánto entraron? $5, viejo. Yo tengo 5. 2, 3, 4, 5. Aquí están. ¿Qué? ¿Mi dinero no sirve? ¿Sabes cuánto arroz conseguía por eso? ¿Cuántos chocolates? ¿Cuántas barras de jabón? Dame mis cartas, dámelas.
¡Dámela! ¡Ya, ya, ya! De acuerdo, tranquilo. Carajo. Aquí están. Adiós. Creo que le gusta. No pierdas el tiempo con esa zorra. Lo que necesitas es alguien con clase, a quien puedas llevar con tu madrastra, ¿entiendes? Consíguete una mujer real. Una mujer de verdad. Quiero que veas a esa perra que está allá. La veo. Es una dama. Y conseguiré su número. No conseguirás el número de nadie. Tonto, mírame. Hola, cariño. ¡Maldita perra idiota! ¡Dame tu maldito número! ¡Rápido, rápido! ¡Dame tu número! ¡Rápido! ¡Rápido, perra! ¡Rápido! ¡Excelente! Te llamaré como a las 5, ¿sí? ¡Contesta! Sí, sí. Eso está mejor. Cuídate mucho, cariño. ¡Lo conseguí! ¡Te lo dije! Hola, preciosa. Por favor. Oiga, señor. ¿Ah? ¿Qué pasa, amigo? ¿Está tratando de acostarse con mi mamá? Vaya, hombrecito. No, yo solo Denme quiero un que... dólar y los dejo solos. Qué lindo niño. Ah, por cierto, me llamo Cenicero. Mi nombre es Dashiki. Significa de a perrito en suajili. Es bonito. Y ellos son mis hijos. Hola, pequeños. Oigan, niños, ¿qué dicen cuando conocen a un señor agradable? ¿Tú eres mi papá? Solo sé que quiero salir contigo. Y con tus 7 hijos. Eso suena genial, pero dejaré el vecindario en un par de días. ¿En serio? Vaya, quisiera mudarme del vecindario. Pues, acabo de conocerte, pero eres bienvenido. Necesito que alguien me ayude a cambiarle los pañales. ¿Eso es todo? ¿Pañales? Le cambiaba los pañales a mi padre todo el tiempo. Lo sé hacer. Escucha. Tú piénsalo, ¿de acuerdo? Y si eso quieres, avísame. Oye, amigo, ¿no es Dashiki la que está besando a ese perro? ¡Mírala! ¡Ahí! ¡Mírala! ¡Sí! ¡Sí! ¡Oh, maldición! ¡Debería cuchillarlo ahora mismo! Monda, estás loco, amigo. ¡Diablos, negro! ¡Eso es historia! ¡Piénsalo bien! Estuviste en la cárcel 5 años. Amigo, solo fueron 1825 días... 6 horas y 13 minutos pudo esperarme. Sí, sí, solo digo, ¿por qué volver a la cárcel? Amigo, no me preocupa la cárcel. ¡Qué mierda! ¡Suenas como una perra! ¡Perra! No me preocupa la cárcel, carajo. No me preocupa en nada volver a la cárcel. ¡Pueden llevarme a la cárcel! ¡Llévenme a la cárcel! ¡Llévenme a la cárcel! ¡Enciérrenme! ¡Enciérrenme! ¡Pierdan la llave! ¡Pierdan la llave! ¡No le temo a coger con hombres! ¡No le! ¿Pero qué dices? Este negro está loco. Oye, yo me largo de aquí. Está solo en eso, hermano. ¿Qué pasa? Oigan, vamos, amigos. Jamás han estado en la ducha con un hombre y, pues, viendo la espuma que escurre por la raja de su culo y, pues... Y ustedes... Los engañé a todos. Sí, estaba engañándolos. Eran chistes, ya me voy de aquí. Regularmente no beso así cuando conozco a alguien. Pero tú eres especial. ¿Cigarrillo? Cenicero. Sí, cenicero.
Vámonos, niños. ¡Estúpido! ¿Sabías que besaste a cada negro en la fiesta? Vámonos. Hay que ir a la tienda a comprar más cerveza. De acuerdo. Sí, eso es. ¡Woo! Esa chica sí que es algo especial. ¿Cómo es que dices todo eso sobre los blancos y sales con chicas blancas? No, escucha. Solo trato de hacerle a las chicas blancas lo que los blancos han estado haciéndonos por 400 años. ¿Sí? ¿Qué cosa? Cogerlas. ¡Andy, yo! ¡Eres genial! ¡Eres genial! Volver al vecindario. Sí, cerveza y armas. Es mi tienda favorita. Oye, voy por un Slurpee de licor de malta. Cruza la calle y tráeme unas papas a la parrilla. ¿Me das el cambio? Claro que no, idiota. Es un billete de $10. Mejor tráeme mi cambio. Sí. Tacaño. ¿Qué hay de nuevo, perro? Puto y lindo. ¿Eh? ¿Qué pasa? ¿Hay algún problema, mondadientes? Dije, ¿hay algún puto problema? Ah, sí, sí. Aquí está tu problema. Aquí está tu problema, ¿eh? De acuerdo, juguemos un jueguito. Aquí está. Dije, ¿hay algún puto problema? U-R-S-S. ¡Saquen sus apestosos culos de aquí antes de que provoque un holocausto nuclear, pendejos! ¡Acelera! ¡Acelera, tonto! ¡Acelera! Voy a hacer mi Hiroshima y Nagasaki. ¡Rápido, rápido! ¡Vámonos! ¡Vámonos! ¡Mejóranos! ¡De aquí! ¡Nos pagarás! ¡Y no vuelvan! ¡Cero, trae tu estúpido culo para acá! Diga. Hola, hermano, ¿me buscabas? Sí, ¿ya estás listo? Sí, vámonos. De acuerdo. Eso es. ¡Negros! Iré a vigilarlos. ¡Apresúrate y compra! ¡Apresúrate y compra! ¡Apresúrate y compra! ¡Cuídense, malditos! ¡Oiga, aguarde! Tiró un billete. ¡Muere, maldito perro! ¡Muere! ¡Oh! ¡Sí, te derroté! ¡Devuélveme mi dinero! ¡Oye, ya hay caramelos! ¡Oiga, perra! ¡Señorita perra! ¡A usted le hablo, oiga! ¿Cuánto cuesta este caramelo? $5. ¿Qué? Solo si me das unas chupadas por los $5, algo de pasión o algo así. Si no le gusta, no lo compre. Oiga, escuche. Solo cóbrenos las papas y el helado, ¿quiere? Carajo. Listo, salgamos de aquí ahora o atacaré a estas personas. Oye, deja de lamer así el helado. Te pondré en la esquina y ganaré dinero contigo. Ay, qué pena siento por su madre. ¿Qué dijiste sobre mi mamá? ¿Eh? No quiero tener problemas. ¡Salgan! ¡Vayan a casa, no vuelvan! ¿Qué dijiste sobre mi mamá? ¡Repítelo, puto! ¡No! ¡Si lo rompes, lo pagas! ¡Soda, $5! ¡Lock! ¿Qué estás haciendo, carajo? ¡No! ¡Ah, Pepinillo! $10! ¡Dame el dinero! ¡Dame el dinero ahora mismo! ¡Dame el dinero! ¡Ah! ¡Camisa! $19.95! ¡Eso cuesta! ¡Págame! ¡Ah!
loco? ¿Qué rayos hiciste? No, tonto, no fui yo. Yo no herí a nadie, hermano. Tengan. ¡El hombre! Lista de objetivos. Tengan un lindo día. Oh, sí. Es bueno. Vámonos, Ero. Hay que salir de aquí. Yes, this shit is raw coming at your door. You start to scream out loud. Wu-Tang's basketball. Yes, I was poor. I told you before. Prepare for my life. Mira ese 64. Yes, this shit is broad coming at your door. You start to scream out loud. You can't stop the more. Yes, I was born. ¿Qué pasa, negro? Diablos, abuela, ¿qué pasa? Dile a tu papá que me llame. Claro, lo haré, abuela, cuídese. Pa. Oigan, oigan, yo entiendo que de vez en siempre algunas de ustedes, amigas, sienten ansias, sienten preocupación. Y de vez en siempre sienten ansias y preocupación. ¡Ja! Pero lo que quiero que hagan cuando sientan ansias y necesiten un ligero alivio, quiero que me llamen. ¡No hagan preguntas! ¡Gloria, qué gusto verla! ¡Qué gusto verla a usted, señora Williams! ¡Que sacrificara a su hijo! ¡Pendeja vaca! ¡Alabado sea Dios! ¡Su único hijo! Y para hacerlo, Abraham no hizo preguntas. Gracias, eso es lo bebé. Que Dios espera de sus ovejas aquí en la gran iglesia bautista, misionera de Sion y Ebenezer, del árbol de la vida y el nuevo renacimiento institucional roca doble al lado del camino hacia Jericó. Y cuando digan monte en caballería, todos van a escucharme. ¡Predique, reverendo! ¡Así debe ser! Dios espera que hagan lo que el Señor quiere que hagan. Y aquellos de ustedes que entienden que el Señor quiere que sean generosos con su iglesia. ¡Amén! No hagan preguntas. No pregunten cómo, o por qué el pastor debe tener una linda casa, o por qué el pastor debe tener un lindo auto. No pregunten, les digo, no pregunten. Les digo, no hagan más preguntas. Solo den el dinero. Hermano diácono, pase el plato de colectas por allá. Negro, pásalo por allá. Ahora tendremos otra selección del coro. ¡Ya siento el espíritu! ¡Así debe ser! ¡Alabado sea el Señor! La universidad. No es nada raro. Estarás ahí en un año. Desamparado. Mierda, no voy a mentir. Soy un holgazán. Gracias, hermano. Te lo agradezco. Oye, oye. Oye, Locke, ¿por qué no dejas de payasear y consigues tu diploma antes de que termines como él? Ayúdate, hermano. Gracias. Voy a conseguir algo mejor, un empleo.
Sí, hay trabajo en BM Motors, cero. Ven, acompáñame. Hoy no, Locke. Haré mi examen para conducir. Ah. Esto luce bien y huele a limpio. Sí. Imagina vivir aquí. Adiós, amigo. Adiós, hermano. Cuídate. Adiós, amigo. Ya. Suficiente sentimentalismo. Malik. No nos olvides, bebé. Oye, un amor, bebé. Sí, bebé. Mira. Malik es el primero en venir a la universidad. Sí. Al fin alguien del vecindario triunfará. Sí. ¡Ah! Hay esperanza. ¡Sí! Hermanos que intentan salir del vecindario. Hola, soy el señor Walker y voy a examinarte hoy. Ponte el cinturón, revisa tus espejos y empecemos. Claro. A la derecha, justo en esa calle. Y vuelta a la izquierda aquí. Estaciónate ahí. Espera aquí. Ajá. ¡Vuelva aquí! ¡Alguien llame a la policía! ¡Conduce, hijo de puta! ¡Vámonos! Mira, yo antes... Fue un placer. Le agradezco mucho. Le llamaremos. Gracias. Me fue muy bien. Tenía acreedores en Europa. Pues que te dedicaras a eso. Pues sí. Oiga. Ya ves qué pequeño es el mundo. Oye, tú. Negocios muy buenos. ¿Sí? ¿Puedo ayudarle? Sí, hoy que contratan negros. ¿Qué dices? Qué sé yo. Ah, sí, tenga. ¿Por qué no llena esta solicitud? ¿Y tú? Nunca había sucedido. Me hacen escribir, carajo. La vida da vueltas. Si fuera blanco, no me harían escribir. Te diré, soy originario de la costa este. Después de mi maestría, decidí tomar un descanso. Y aquí estoy. Estaba harto de vivir de mi papi. Edad, 19 años. Altura, 6 pies. ¿Bebé? ¿Nombre del padre? No lo sé. ¿Sexo? ¡Claro que sí, negro! Salario deseado, $3,000,000. En efectivo. Estudiar en la universidad puede ser una gran ventaja. ¿Sabes? Pasé 5 años en Harvard. ¿En serio? Yo pasé 6 meses en la prisión estatal. ¿Alguna vez te violaron? Y luego al ver que el alcaide se acerca, él te esconde. Pero tú aún tienes eso metido en el culo, así que solo lo aprietas hasta que se viene. ¿No odias cuando eso vámonos pasa? Vámonos de aquí, está loco. Sí, vámonos. Oiga, vámonos. ¿Dónde van? Sí. ¿Señor sí. Lockdog? Soy yo. ¿Sigue usted? ¿Señor Lockdog? Disfrútame, bebé. ¿Estás bien? Sí, de acuerdo. ¿Suficiente? Sí. ¿Sí? Energía impaciente. Me gusta. Por aquí, señor Lockdog. déjeme mover esto. Ah. Así que, déjeme ver. Muy interesante. Dice que sus pasatiempos son beber, fumar hierba y toda mierda nociva. Sí. ¿Conduce automóviles? ¿Con o sin las llaves? No importa. Pues, felicidades. Ya tiene trabajo.
Empezará ahora. Oye, ¿dónde está el cinturón? Ah, descuida. No será necesario. Amigo, ¿cómo enciendo este radio? ¿Otra vez? Amigo. ¿Sí? Sí, te dije que no podrías vencerme, amigo. Entonces voy a matarte, vago. ¿Qué es eso? Mi arma, imbécil. ¿Y dónde aprendiste a usar un arma? En caricaturas y cine de negros. Durrak, ¿no sabes que tú y yo somos una especie en peligro? ¿Por qué? ¿Por ser hombres negros? ¡No! Porque los raperos consiguen los buenos papeles. Escucha, Durrak, tener un arma no te da ningún poder. ¿Quieres saber dónde está el poder? ¡En las balas! ¡No! ¡En los libros! Oye, Durrak, tu mente es como un arma. Y tú debes cargarla con pequeñas, pero poderosas balas de conocimiento. ¡Mensaje! Hola. ¿Qué haces? Escribo un poema. Y es que mi poesía me ayuda a escapar de la dura realidad de vivir en el vecindario. ¡Ah! ¡Qué profundo! ¿Quieres leerme uno? ¡Claro! Déjame ver. Ese. El amor es por mucho lo más precioso en la tierra. Como la fragancia de una rosa, el nacimiento de un niño. Ámame y déjame. Esa es la historia de mi vida. Pero no pasará de nuevo, ¿lo oyes? Compré un cuchillo de carnicero, ¿entiendes? Y al próximo que me ame y me deje tan deprisa, voy a cortarle las bolas y voy a arrancarle el pene. ¡Mataré a ese hijo de puta! ¡Voy a matarlo! ¡Apuñalaré a ese hijo de puta jodiéndome! ¡Ah, no! ¡No! ¡Voy a atropellarlo con mi auto! ¡Ya que jodió a la madre equivocada, nadie me jode a mí! ¡Mataré a ese hijo de puta! Entiendo el punto. Eso fue genial. Además, me tocó en un punto muy especial. Escucha, espera aquí. Claro que sí. Hey, love. You said you need someone to be there for you, to love you all night long. It's kind of funny, but I don't think you have to look any further, because I'm right here. Dashiki era mucho más experimentada sexualmente que yo. Me enseñó todo sobre el jugueteo. Hasta entonces, yo jamás había hecho el jugueteo antes. Pero claro, ¿quién necesita jugueteo cuando se masturba? Treat you like you're nothing when you're worth more than gold. Girl, to me you're like a diamond. I love the way you shine. $100 million treasure. Tienes el world to make you mine. I'll put a string of pearls right in your hand. Make love on a beach of jet black sand. Outside in the rain, we can do it all night. I'll touch all the places he would not, and some he never knew would get you high. Nothing is forbidden when we touch. Eso no, tonto. Es la comida de mi hijo. Ah! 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 Ah!
Dashiki, ¿eres tan estrecha? No, yo he equivocado, tonto. Oh, espera. Oh. No podía creer que esto me pasara a mí. Estaba perdiendo mi virginidad con la mujer de mis sueños. Háblame, sucio bebé. Oh, ¿me vengo? ¿Qué dijiste? No importa. Te lo diré cuando despierte. ¡Oye, cenicero, despierta! ¿Qué pasa, bebé? Necesito decirte algo. Dime. ¿Qué pasa? Estoy embarazada. ¿Tan pronto? ¿Estás segura? Tengo 7 hijos. Creo que sé de lo que estoy hablando. Así que... Pero no estoy preparado para eso. Oh, muy hombre para venirte dentro de mí, pero no para hacerte cargo de lo que resulte. Pagar por mis uñas, mi peinado, pagar mi renta y comprarme un auto nuevo. ¿Sabes qué? No eres más que un pequeñín. No se trata del tamaño del bote. Es el movimiento del océano. Eso no es de lo que estoy hablando, imbécil. Y a decir verdad, ¡lárgate! ¡Lárgate ¿Qué? De mi cama! Oye, ¡lárgate de ¿qué? Mi casa! ¡Lárgate! ¿Qué te lárgate pasa? ¡Lárgate toda tu ¿Por qué mierda! Te ofreces? ¡No quiero volver a verte! ¡No quiero hablar contigo! ¡Toma Oye, tu mierda! ¡Dashiki! ¡Lárgate! ¡Espera! ¡Cálmate! ¡Esto no es mío! ¡Largo de mi casa! Oh. ¡Lárgate! ¡Lárgate! Rufus, pollo y cambio de aceite. Bien, bien, bien. ¡Orden! Loca, amigo. Dashiki está embarazada. Dashiki nació embarazada. ¿Qué tiene de nuevo? ¿Qué tiene de nuevo? ¿Es mío? Ay, amigo, gracias, ¿estás seguro? Gracias, gracias. Dijo que solo había estado conmigo en los últimos 20 minutos. ¡Diablos! ¡Sí! ¡Sí! ¿Y le creíste, imbécil? Listo, idiota. ¡Digo, hermano! Son 10:38. Lava tus sucias manos. ¿Y qué harás ahora, Cero? No sé. Creo que me iré del vecindario con ella. ¿Qué? ¡Oh, idiota! Escucha. Déjame decirte algo. Tú puedes sacar a Dashiki del vecindario, pero no a los negros del vecindario de Dashiki. ¿Mm? ¡Carajo! ¡Son policías! ¡Ustedes! ¡Bajen del camión y pongan las manos en alto! ¡Párense en una pierna! Con la punta de su dedo toquen la punta de su nariz. Ahora, con un movimiento circular, frótense el estómago y palmeen su cabeza diciendo ¡Pepe Pecas pica papas! ¡Pepe Pecas pica papas! ¡Pónganse en pose! ¡Ahora bailen! Ahora caminen lentamente hacia acá. Nosotros no hicimos Quieto. Nada.
¿Tú crees que eres rudo? Ya no luces tan rudo, ¿eh, negro? Los odio, negros bastardos. ¡Apestan! Odio tu piel negra y tus pantalones negros. ¡Odio la pimienta negra! ¡Odio las teclas negras del piano! ¡Odio mis encías porque son negras! ¡Odio a Whoopi Goldberg y sus labios! ¡Odio el negro cuello de Forrest Whitaker! ¿Eh? ¡Y más que nada! ¡Odio a ese imbécil de Wesley Snipes! ¡Muévete! ¡Camina, camina, camina! Fuimos arrestados por ser negros en una noche de viernes. ¿Puedo preguntarle cuánto cobra? ¡Cobra muy caro! ¡Camina! Era un delito menor, así que pensé que nos soltarían enseguida. ¡Cuidado con este! El paseo de Rodney. ¡Eso es! ¡Bien! ¡Entra! ¿Qué pasa, hermano? ¿Qué pasa? ¿Tocino, hermano? No, gracias. Bueno, déjame decirte algo. Si golpeas a un hombre, con el tiempo, sus heridas sanarán. Y si robas a un hombre, puedes reponer lo que robaste. Y siempre cruza en el verde, jamás en el amarillo. El honorable Elijah Mohammed Ali revolotea como mariposa y pica como una abeja. Solo pensar en pasar otro minuto con ese convicto me hizo desear no volver a caer en la cárcel. Me da mucho gusto verlo. Y siempre recuerda, mi hermano, un pez, otro pez. Atrápalos si los ves. Tic-tac, busca atrás y dale un hueso al perro del 2000. La fiesta, ups, ya se jodió y mi tocino se cocinó. ¿Qué pasa, mondadientes? ¿Qué pasa? ¿Listos para meter a ese tonto? Hagámoslo, al dog. ¿Qué pasa, amiguito? ¿Listo para esto? Sí, amigo, estoy listo. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Te hemos visto con los chicos del vecindario. Ya es tiempo de que tu culo empiece a saltar. Así es. Déjame decirte algo. En este mundo, si no sabes nadar, te puedes ahogar. Sí. Y si te caes, es mejor que levantes tu puto trasero. ¡Exacto! Y el resto de ustedes, no le den oportunidad. Ahora, tontos. Andando. Adelante. ¡Deprisa, perro, deprisa! ¡Oye! ¡Eso es! ¡Mira esa onda! ¿Quieres eso? ¡Eso es! Debieron irse sin mí, quería jugar. Eso no es de amigos. Sí, pero se nos hizo tarde. Además, exacto, tú no podías salir corriendo. Oye. Y lo que hubieras ganado ya lo habrías gastado en un par de zapatos. Oigan, ¿quién de ustedes es cenicero? Yo. ¿Qué pasa? Embarazaste a la novia de mi amigo Mondadientes, hermano. ¿Yo? Sí, tú. Oye, hermano. ¿Qué pasa? Amigo, yo no quiero problemas, ¿sí? Voy a llevar espera, a espera, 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 espera. Creo que no me escuchaste, hermano. A ver, Cero, déjame manejarlo como caballero, ¿sí? ¿Qué? Mira, hermano, mi amigo dice que no quiere problemas, ¿entiendes? ¡Pero yo sí, maldito negro! ¡Maldito pendejo! ¡Te voy a arreglar el cerebro, imbécil! ¡Tu cerebro va a funcionar con unas cuantas patadas, maldito hijo de puta! ¡Ponte ahí, ponte ahí! ¿Listo? ¡Ese salto merece un 8! ¡Giro y aplastado como sándwich!
Después de golpear a uno de los chicos de Mondadientes, sabíamos que necesitábamos apoyo. Así que fuimos a la casa de nuestro amigo Old School. ¿Estás seguro de que nos cubrirá la espalda? Oye, Cero, déjame decirte algo sobre Old School. Es el más peligroso gángster que queda. Déjenme decirles algo, vagos. Llevo en este vecindario un largo tiempo. He visto muchas cosas. Sobreviví a los motines Watts, a las guerras de pandillas. ¿Y saben cómo lo hice? ¿Cómo? Plantándome en mi terreno y con mis amigos cuidándome la espalda. Claro. Así que no dejen que nadie se meta con ustedes. ¡Sí! ¡Como yo! ¡No dejen que nadie les diga qué hacer! ¡Sí, Old School! ¡Es cierto, sí! ¡Sí! ¡Bartolomeu! ¡Ven acá! ¡Carajo! ¿Qué dijiste, muchacho? Dije caracoles, mamá, eso. ¿No te dije que limpiaras tu cuarto? Oh, por favor, mamá, la banda me necesita. Soy un líder. ¡Manda! Mejor entras a limpiar ese cuarto antes de 10 minutos, o si no estarás caminando por la calle con 3 zapatos, 2 en tus pies y 1 en tu culo, idiota. Gracias, mamá. ¡Cállense! Oye, ¿entonces irás con nosotros? No. ¿Por qué no? Oh, ¿la policía te está buscando? No. Estoy castigado. Mamá dice que no pase del porche. ¡Ay, amigo! ¡Vamos! ¡Defendamos el porche! ¡Qué linda caminadora, anciana! ¡Suéltela! ¡Rápido! ¡De la vuelta allá! Amigo, debo salir de este lugar. Apenas los compré. ¿De qué estás hablando? ¿Dejar el vecindario? Este es tu hogar, dulce hogar. Amo el olor de la pólvora en la mañana. Oye, Preach, al menos Cenicero tiene un sueño. Es más de lo que tienen muchos chicos del vecindario. Oye, pies locos, ¿tienes un sueño? Sí. Yo tengo un sueño. Oye, Locke, espero que tú no me traiciones con ningún estúpido sueño. Claro que no. Tú sabes que no tengo dignidad. Igual que tú, yo no tendré un carajo, bebé. ¿Esos perros dónde estarán? Deben estar con esa perra. ¿Cuál perra? Dashiki, tonto. Extraño hacerle el amor. Ay, también yo. Oye, ¿de qué hablas, eh? Estaba ayudándote. ¿Cómo que estabas ayudándome? ¡Estabas en la cárcel! Pues, ya dame el libro. Dámelo, idiota. ¿Qué me ves? Idiota, estabas ayudándome. ¡Ay, bebé! Amigo, ¿quieres decirme cómo llego a Crenshaw, hermano? ¡Perro, aleja tu purulento culo de mí! Oye, te chuparé el pene, amigo. ¿Qué cosa dijiste? Te chuparé el pene, amigo. Ay, ay, ay. Bien, lo que debes hacer, mi amigo, es ir a la esquina y seguir como 3 calles a la derecha y estarás justo en Crenshaw. Gracias. Sí, tú, chula. Amigo, ¿qué debemos hacer? ¡Correr como perros! ¡Mamá! ¡Déjame entrar! ¡Déjame entrar! ¡Ah! ¡Ay, ay, ay! ¡Me dieron! ¡Vámonos! ¡Me dieron! ¡Me dieron!
¿Estás bien, amigo? ¿Te dieron las balas? ¡Me dieron! No, lo que me dio fue el auto. ¡Rápido, ayuden deprisa! ¡Anda, negro, ayúdame! ¡Subámoslo al camión! ¡Nada, es un zapato de bebé! ¡Pinche está lastimado! ¡Ayúdame, vamos! ¿Por qué? ¡Se lo mueve el culo! ¡Ay, mi cabeza! ¡Mi cabeza! ¡Tecno! ¿Estás bien? ¡Respóndeme, bebé! ¡Estás bien! Emergencias. ¡Oiga! ¡Traemos un herido! ¡Necesitamos un doctor! ¡Rápido! ¿Sabías que vi a Jason este fin de semana? ¡Sí! ¡Tu Jason! ¿No es lindo? ¿Le viste el trasero? ¡Está peludo! Cuando se lo afeita, se ve lindo. ¡Necesitamos un doctor enseguida! Sí, te llamaré después, ¿de acuerdo? ¡Date prisa, hermana! Necesito que llenes esta forma, amigo. Ah, ¡rápido! Gracias. ¿Me prestas un bolígrafo? Gracias. Disculpe, ¿sabe dónde consigo agua aquí? ¡Adiós! Tenga. Gracias. Su número es el 1012. Número 1012. Sí. Número 1012. Número 1203. Atención. ¡Maldición! ¡Carajo! ¡Espero seguir yo! Bueno, hay que formarse. Reportarse a la central. Con piernas locas atropellado en el ataque, el tiroteo en el almacén coreano, la cárcel y Dashiki embarazada, sentía que estaba a punto de explotar. ¡Abre la puerta! Ganar como el mejor actor en los premios de la academia. Dashiki, lamento lo de anoche. Lo he pensado. Y quiero ser un padre para mi hijo. Otra cosa. Creo que entendí cuánto te amo. Y quiero irme contigo. Pero hay algo que debemos hacer antes de irnos. Bienvenidos a la penitenciaría estatal Rick James. Escucha, me iré con los niños. Nos iremos del vecindario. Solo quería que se despidieran de sus padres. Pásame el tipo. Eres un buen hermano, Cero. Sí. ¿Yo? Yo llevo en la cárcel un largo tiempo. A veces me siento como un animal enjaulado. ¿Por qué jamás viniste a verme, hermano? Negro, yo no te conozco. ¿Ah, sí? No me conoces, sí, es cierto, es cierto. Pero hazme un favor, Cero. Enseña a mi hijo cómo ser un hombre. ¿Cómo ser un hombre? Por favor. ¿Qué pasa? Hola. ¿Sí me conseguiste todo? Claro. Perfecto. Oye, ¿me darás de esa roca? Ay, amigo, no molestes con eso. Entiendo. Ya, mejor lárgate. I'm from New York. I'm flowing like Don P. Someone pop the cork. I
are feeling me for real though. I'm the one who came from the back and blew the brains out of Al Pacino. Welcome to this rendition of lyricism. I'm on a Dougie Fresh mission. Somebody stop me, I'm out of control, please. Before I do autopsies on these MCs. Open them up, they hollow on the inside. No heart pumping, the organ missing something. Trueness, yeah, they get no props. Without Doc, I come with the real hip hop. ¿Qué pasa, loco? Hola, hermano. ¿Cómo te sientes hoy? ¿Qué tal, hermano? Bien. El doctor dice que ya no caminaré. ¡No! ¡No! ¡No, no puede ser, amigo! ¡Abrázame! Oye. ¡Suéltame, idiota! Has estado paralizado los últimos 5 años. ¡Ah, sí! Pero no importa, hermano. Si encontramos a Mondadientes, voy a matarlo. ¡No! Debemos poner fin a estos crímenes entre negros. Hay que pedir una tregua. ¿Qué hay de cuando mataste a Byron? ¿No fue un crimen entre negros? Sí. No, Byron tiene la piel más clara. Eso sí. ¿Y si vas a ir a la fiesta, Cero? ¿Sí? Entonces vas a beber. Solo un par de copas. Hijo, te voy a hablar sobre beber y conducir. Es muy divertido. Lo que harás es conseguirte una cerveza, ¿sí? Entras a la autopista, ¡bam! Aceleras a 85, luego apagas las luces, sueltas el volante, ¡vaya! Te sorprenderás, hijo. Debes intentarlo. Voy a intentarlo, sí, voy a intentarlo. Sí. Espera, ¿por qué no me llevas a la fiesta? Papá, sabes que debes ser mayor de edad. Ay, mierda. Además, ya es tu hora de dormir. ¿Te lavaste los dientes? Sí. Déjame ver. No. Eso es. ¿De acuerdo, me voy? Bien. Oye, antes de irte, ¿me lees una historia para dormir como en los buenos tiempos? Pero solo una, ¿eh? Es suficiente. Bien. Esta es buena. Y dice así. Esta es la historia de Dick y Mary. Mary está en su cama, con las piernas abiertas. Dick mete su largo miembro en su anhelante vagina. ¡Cógeme! ¡Cógeme! Gritaba Mary. Dick le cubre la cabeza con una almohada para que se calle. Dick continúa penetrando su húmeda abertura hasta llegar al clímax. ¡Oh, oh, me vengo! ¡Me vengo! ¡Oh, oh, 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 oh! Y se quedó dormido. Buenas noches, papá. ¡Dominó, negro! Sí. ¿Qué pasa, negros? ¿Qué pasa? ¿Cómo estás, negro? ¿Estás? Que estarían tomando té y galletas como putas. ¿Qué, de nuevo? ¿Cómo estás? ¿Qué pasa, negro? ¿Qué hay, maldito negro? ¿Qué pasa, amigo? ¿Cómo estás? Quiero saber algo. ¿Quién tiene esa mierda? ¿Quién tiene esa mierda? Yo tengo aquí esa mierda asesina, garantizada para joderte. Oye, negro, enciende esa mierda. Sí, jódeme. Hermano, esa mierda. Quiero fumar. Oye, te lo juro. Oye. Salud. Es fuerte. Salud. ¿Cómo se siente, amigo? Dinos cómo te sientes, cómo le estás sintiendo. Está disfrutando. ¡Oye, se está convulsionando! ¡Oigan, ahora qué haremos! ¡Qué haremos! ¡Fume en la boca! ¿Ya entró en coma? ¿Se murió? ¡Yo quiero de esa mierda! ¡Dame eso! ¡Dame eso! ¡Sí! Ajá. Esto es de lo que estaba hablando, Shabambú. ¡Ah! ¡Excelente! Sí, los negros tratan de esconder lo bueno. Oye, bebé, ¿quieres bailar? Sí, sí quiero, pero no contigo. ¡Eso es! ¡Eso es! ¡Eso es! ¡Eso es!
Hola, nena. ¿Cómo estás? Me llamo Lockdog. ¿Y tú, cómo te llamas? La Cuanda. Hola, La Cuanda. ¿Y tienes novio? No, es que los hombres parecen muy intimidados por mí, pero no sé por qué. Bueno, es que... pues yo entiendo que una chica bella como tú puede causarle asco a un hombre. Digo, nervios. Sí, pero hace falta una clase muy especial de hombre para estar conmigo. ¿Qué dices? Sí, bueno, voy a buscarlo. Diablos, debes calmarte con eso. Tú no eres mi papi. Y tú no estás pagando mis gastos. No te metas. ¡Oh! Esa es mi canción. ¿Hola? Hola, me llamo Lockdog. ¿Y tú? Keisha. Keisha. ¿Siempre eres tan tímida, Keisha? Bueno, oye, Keisha, ¿qué te parece si vamos a mi casa y tomamos un último trago? No lo sé. Te acabo de conocer. Oye, Keisha, este perro no muerde. A menos que se lo pidas. De acuerdo. Sí, vamos, vamos. Creo que está bien. Bebé, ¿en realidad me amas? Sabes que sí, nena. No, no es correcto. Calma. No te hará daño. Es que a veces cuando bebo me vuelvo algo loca. Eso es lo que quiero. Oye, no quiero que pienses que soy rara ni nada como eso. Es solo que regularmente ni siquiera voy a casa con chicos cuando los conozco. Pero me siento tan cómoda contigo. Oye, oye, tranquila, nena. Cuando estés conmigo, quiero que te relajes y seas tú misma. Oye, eres tan perverso. Ya me voy. Oye, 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 nena, relájate. Relájate, ¿quieres? Solo relájate. No vayas a ningún lado. Estás en buenas manos, nena. Lockdog cuidará de ti, bebé. ¿Estás seguro de que está bien? Solo quiero que seas tú misma. ¿Sí? Te dije que en ocasiones me vuelvo loca. Sí, vuélvete loca. Vamos. Si quieres. ¡Oh, listo, hijo de puta! ¿Qué tal esto? ¡Oh, no, negro! ¡No irás a ningún lado! ¡Ah! ¡Aire fresco! ¡Peces frescos! Nada como la naturaleza, papá. Papá, ¿podemos hablar de adolescente a adolescente? Conocí una chica. Es muy especial. Se mudará del vecindario en un par de días y pienso irme con ella. Vaya, ¿y quién es ella? Se llama Dashiki. ¿Dashiki? ¿La de la avenida Penetración? ¡No, por favor! No me digas que también dormiste con ella. No, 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 no es nada como eso, hijo. No es nada como eso. Aunque sabe chupar un pene. ¿Qué? Nada, hijo, adelante. Háblame de esa chica. Como sea, creo que me enamoré. ¿Y qué? ¿Ya le hiciste el amor? ¡Sí! Aguarda. ¿Usaste condón?
No. ¡Excelente! ¡Este es mi hijo! ¡Este es mi hijo! Oye, jamás uses condones, hijo. Te quitan la sensibilidad. Sí, solo que ahora está embarazada. Y no sé qué hacer. Ay, oye, déjame darte el mismo consejo que mi padre me dio, ¿sí? ¡Abandona la esperanza! Mírame, los sueños son para idiotas. No hay futuro para ti. Y no creas que conseguirás trabajo, Cero, porque un negro no tiene lugar en la fuerza de trabajo. Espera, a ver si entendí. Lo que dices es que no sea atrapado por el sistema de los blancos del desempleo autoperpetuado y no trate de sobrevivir con beneficencia y estampillas, ¿correcto? Te equivocas. No hay nada malo en la beneficencia. Le dicen dinero gratis. Nuestra familia ha sobrevivido 6 generaciones con ella. Gracias, papá. Siempre sabes qué decir. Ay, ¿no lo sabías, bebé? Mi bebé Cero consiguiendo algo de sexo. ¿Sí? ¿Vimos en esa calle de allá? Estar encerrado en la ciudad no es lo mismo. Ay, ¡dame el mapa! Sí, ¡dame el mapa! ¡Dame el mapa! ¡Mierda, hermano! Hay que hacer que estos negros se mueran. ¿Estás seguro? Sí, estoy casi seguro de que es por allá, negro. Oye, solo creo que pasa. ¿Hacia dónde? Sí. Vámonos. Sí. ¡Acelera! ¿Qué pasa, loco? ¿Qué hay, Cero? No puedo creer que el vecindario se vaya a deshacer de ti. Sí. Dashiki y yo ataremos ese nudo. Deberías atarlo en las trompas de esa perra. No. ¿En serio? Creo que estaremos bien. ¿Por qué no vienes con nosotros? ¿Qué? ¿Viajar en un camión del correo? Imbécil, es la más estúpida idea que he oído. Como sea. Solo ten cuidado. Por favor, bebé, hablas con Lock Dog. Sabes que estaré bien. Cielos. Oye, Cero. Jamás lo olvides. O no lo saben. O no vienen. O no temen ser una amenaza para el sur del centro al beber su licor en el vecindario. De eso se trata todo, Cero. Eso es todo. ¿De qué carajos está hablando? Hola, ¿qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Cómo estás, amigo? Oye, ¿quieres probar esto? Pondrá pelo en tus nueces. Oye, amigo, no le des alcohol a ese niño. Cállate, tú no eres su padre. ¿Ah, no? ¡Dashiki! ¡Perra, dame el dinero de la manutención del niño! Hombrecito. Como te decía, ¿y las mujeres para esta noche? Cuida de mi bebé, ¿quieres? Y de mi camión. ¿Qué? Ah, vamos, Cero, sabes que solo estoy bromeando. ¡Los que vean! ¡A todos! ¡Cúbrete, perro! ¡Alguien ayúdame! ¡Dashiki! ¡Luego te llamo! ¡O llámame! ¡Ahí voy! ¿Estás bien, copo de nieve? Oh, sí, mi bello guerrero de chocolate. ¡Durrag!
¡Cuida de tu mamá! ¡Cúbrense! ¡Tomen esto, hijos de puta! ¡Tomen! ¡No! ¡Tomen esto! ¿Ah? ¡Oye, negro! ¡Es de tu culo! Oye, ¿ah? ¿Sabes que la cagaste, cierto? ¿Ah? Sí, la cagaste. ¿Me escuchas? Abuela, deja de beber. ¡Ah, jódete! Pero despierta. Lo sé, hermana, lo sé. Vas a extrañarlo, ¿cierto? Sí, claro. ¿Dónde encontraré otro imbécil que cuide de mí y de mis 7 hijos? ¡Ay, Cenicero! Escucha, hermana, escucha. Eres una fuerte mujer afroamericana y debido a eso no puedo estar contigo. ¡Oh, mira esto! Ya debo ir por la pobre Blanca. ¡Ay, Cenicero! ¿A quién le dices imbécil? ¡Estás vivo! ¡Ah! ¡Ah! ¡No, señor! ¿Por qué me haces esto? ¡No puedo soportarlo! ¡No puedo soportarlo! ¡No puedo soportarlo, señor! ¡Mi bebé! ¡Mamá! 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 ¡Oh, mamá! ¡Me tragué mi monda dientes, mamá! ¡Oh, bebé! ¡Estás bien! ¡Ahora dame mi dinero que me robaste, pequeño vago! ¡Dame mi dinero! ¡Quiero mi dinero! ¡O te voy a partir su sucio culo! ¡Dame mi dinero! Bueno, esa es mi historia. En cuanto a Dashiki y yo, nos casamos. Casado y con hijos de otros. Lock Dog entró a la farándula. Pero yo les dije, ¡púdranse, chupen el pene y... ¡las nueces! Ahora es anfitrión del show de la comedia mortal. ¡Pritch! ¡El sentocabezas! Vendido por completo. El sueño de piernas locas de volverse bailarín finalmente se cumplió. Se convirtió en bailarín profesional del ballet Jeffrey de Los Ángeles. Y en cuanto a la abuela, bueno, sigue siendo la abuela. Sigue practicando la herbolaria. ¡Carajo! ¡Esta mierda es genial! Yes, this shit is raw, coming at your door. Start to scream out loud, Wu-Tang's back for more. Yes, the hour's four, I told you before. Prepare for mic fight, and plus the Cold War. This rhyme you digest through the RZA console. XY, slam, non-diagram pole. Raekwon drop the bomb, hunchback. Notre Dame, golden arms is bronze. Buddha palm, hit Quran, it blows extreme. Mainstream, be the theme, supreme team. America's cream team, redeem, beat out Sassone. Chrome tones, hit the moans of Al Capone. Gun pow to the dome, it split the bone. Wig blown off the ledge by the alleged full-fledged sledge. RZA edge, one dose of my baroche. Handheld trigger cut, acapella spitting shell paralyzed.